Hello ripengrang, changsatai rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa YouTube channel-ona. Nikenba ripengrang, da·alde vlog video ong·enga. Ian chingni songo donggipa mi a·palrangko na·simangna bang·gija mesokatna gita am·enga. Unigimin na·simang da·o dodol niangbo mo. Mirang namama namja da·o na·simang nikanggen. Iarang mirangde ong·baengaha. Ready mo. Mirangde ong·baengjok. Gimikchin mi alamala ong·drotengjok ne. Ia, niatebo. Ia gimikchin ong·jok. Ia. Mi namama namja, niatebo mo. Silengaha, scenery-rangde silengaha. Ia, gimikchin mi ong·engaha. Indakeming da·alde na·simangna on·tisa vlog video mesokatenga mo. Mirangko mesokatenga. Unigimin na·simang nikangenga. Iarang mirangan dakplede nampre tangani dakna man·ja da·bilside, ia bilside. Namkalja ne. Ia gitchake bon·aengaro, da·o ong·a gitiko. A·sel mikka watiko ong·ja, uni a·sel dake ong·ahon. Chian dongjaro, chian dongja, a·brete dongaenga. Mikkade uandeba, a·ana wajaromo, alamala sawaia, uni a·selo neidak dake ong·ahon. Ia gimikchin a·palara, ia gimikchin a·palara mo. Unigimin da·ode an·ching nikangna gita man·aha, mirang ambino mesokatgen, name dake mesokatgen ne. Unigimin vlog video-ko na·simang niangbo mo, bone niangbo nina sikenchimode, iarangan. Town jila donggiparangde nikjawa mo, unasa, unigiminsa mesokatenga. Maskoba an·chingara ia dake tangsekgilgil dakgiparang sam-bolrangkoba nikna sikabo mo. Unigiminsa anga mesoke on·atenga.